may manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Alas 9:10 na tabi, diretso na kita kang programa, Tingog kan Banwaan. Nagkapirang minutos lang kita mag-iriba-iba, tasagad alas 10 lang kita. Then may mga commercials tabi, kaya diretso na po. St. Jude ngunyan, St. Jude. So gabos na deboto dyan ni St. Jude tabi. Pasalamat lamang. Diyan baga sa St. Jude Church sa Lapu-Lapu kan Ligaspi. Sa paghampang niya tukan kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday. Birthday mo niyan kan sa tuyang BC Gobernador Diday Ko. Happy birthday Ma'am Farida Diday Ko. An BC Gobernador po kang probinsya ng Albay. Hali yan sa Indog Lingkod, digdi sa Tingog kan Banwaan, and siyempre sa hierarchy po kan DCGBAM. Happy birthday, Vice Governor Diday Ko. Sa pangarang kan tropa, ako po si Pio Fernandez. Kasuhapon, padingnald, may mga nagka-interview kita, babultadahan tan mga sumadakan na mga pakipag-ulay niya to kasuhapon. Mientras tanto, ilaog tatulos ang mga istorya dyan sa luwas. DZGB On the Spot Report. Engaging. Si Pading Jimmy naka-ready. Jimmy Nasalita On the Spot Report. Chief Jimmy Compadre, go ahead na tabi. Yes, salamat Abi Padi. Maray na aga sa mga barantabay. Salamat sa Diyos na medyo maliwanag na ang kalangit ng Tabi Padi. Wala nakibagsak uran. Digdi sa sakuyang area sa pasiring sa Tercer Distrito, Canalbay. Very good, very good. Ingat-ingat lang kumpadre. Sige. Sa mga dagdag niya itong barita Tabi Padi, sa mga local chief executive, mga barangay, sa palibot kan Bulkang Mayon, kung paano imomonitor, pabantayanan sa indang mga constituentes matapos na magpaluwas ni advisory an PBOX may kinaraman sa posibleng pagdaos-dos kan mga depositong material dyan sa lutod kan bulkan kung saan posible iaranod ini kung igwapanin mga kasunod na mga makukusok na pag-uuran digdi sa satuyang kapalibutan Tabi Padi. Ini an sinabi kan resident volcanologist ka PBOX sa pakipag-ulay kan DCGB News kay Ma'am Deborah Fernandez kung saan ang deposito kan bulkan poon sa mga past eruptions poon 2018 up to 2023 ang volume kan cubic meter and mga volcanic materials pwedeng darahon pababa luway-luway kan baha. Taon 2023 eruption susog sa record kan PBOX nasa 50 cubic meter ang stock yan sa talutod kan na bulkan plus sa mga previous pang eruptions accumulated na kung saan magdadara inin peligro sa mga barangays na nasa baba kan bulkan na nakapalibot sa palibot kan Bulkang Mayon poon digdi sa Kamalig, Daraga, Ginobatan, Ligaw at iba pa na mga munisipyo sa kapalibutan plus syudad sa Bulkan Mayon. An pangapudan kan PBOX sa mga LGU kaipuhan talagang i-monitor nila ang mga tao gustong sabihin bawal nango na talagang bawal so 6 kilometer radius danger zone. Sa latest na mga paguran so mga salugan, mga gali luway-luway na itong nagkakaparano Tabi Padi. Ngunyan, kung igwapanin mga masunod na mga paguran, ito paluway-luway man na ibubulos, tagkod na konsiderado ng lahar sa mga river channel. Kaya pag nag-arapaw ini, kaya iyo ang dapat na bantayan kan mga respected mga LGUs, mga alkalde, tanganing maiibakwar o mapaharali ang mga residentes ngayon sa mga lugar
na pwedeng daus-dusan ka na mga depositong hali dyan sa Bulkan Mayon. Sa ngunyan, mantinido alert level 1 pa, ang alertong nakabandera taon 2024 pa, ay pa man pinaghahali kan P-Box. Yan, tabi pa din, mga dagdag na informasyon, mga follow-up report, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much Chief Jimmy. Thank you so much sa report and dyan sa 3rd District yan naman nungod sa statement kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Jimmy Nasalita, On the Spot Report. Yan tabi na sandali kaulayon ko lang si Ma'am Deborah of air tabi sa Fibol sa tibaad kung gusto pang magdagdag tabi sadali po lamang. O sige tabi pasensya na at pinagkaulay mo na niya to off-air ang resident volcanologist kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology dyan po sa Linyun Hill Observatory Station, si Ma'am Deborah Fernandez. Makakausap natin ngayon para mai-expound yung report pa na ipinagpaabot kan sa tuyang chief reporter si Pading Jimmy. Ma'am Deborah, magandang umaga. Si Pio Fernandez po ito ng radio station DCGB Legazpi City. We're on air na po sa programang Tingog Kanbanuan. Good morning po, Ma'am Deborah. Good morning po. Good morning po sa lahat. Opo. Ma'am Deborah, yung aming chief reporter, si Pading Jimmy, si Chief Jimmy Nasalita, katatapos pa lang ng report niya dito sa programa, quoting yun na inilalabas na ninyong statement na mag-monitor na yung mga LGUs, mga nakapaligid sa bulkan. It being the fact na yung ulan po dito sa atin, baka mag-trigger na ng mud flow yung mga deposits dyan sa bulkan na yun, Ma'am Deborah. Can you please confirm and expound on it, please? Go ahead po. Bali po kaninang umaga, 7 a.m. ay naglabas po tayo ng Lahar Advisory for Mayon Volcano dahil nga po dito sa nararanasang pag-uulan, dahil po dito sa Tropical Storm Dante at sa Severe Tropical Storm Emo, pati na po yung Southwest Monsoon. So, naglabas po tayo ng Lahar Advisory dahil nga, halimbawa kaninang umaga ay red rainfall warning tayo. Tuloy-tuloy po yung ulan, no? Kung mararanasan natin kaninang madaling araw hanggang kagabi. So, ito po ay maaaring mag-trigger ng mga lahar flows. Kasi po meron pa tayong mga loose material na nagmula sa 2023 eruption at noong 2018 eruption. So, maaari po itong Go ahead. yung pong mga channels ito sa Miisi, sa Basud, sa Mabinit, Luyuan. So may mga bulk pa rin po ng erodible deposits dyan. So maaari po magkaroon ng mga potential lahars or sediment-laden stream flows along dito sa may Miisi, sa Ginaan, Anuling, Kirangay, Maninila, Masarawag, Muladbukad, Nasisi, Mabinit, Matanag, Busud, and Bulawan channels po.
Opo. Kaya po kami nag-release kasi maulan nga po kanina. At base rin po ito sa Weather Advisory number 35 na nirelease ng Pag-asa kanina ang 5 April. Ay, opo. So, nakikinig po kami ng maigi, Ma'am Deborah, sa analysis po ninyo, yung volume ng ulan, and if umulan pa ng todo-todo, this may trigger na po yung pagbagsak ng mga deposits na yan dyan, papunta dun sa mga channels na nabanggit po, Ma'am Deborah. Opo, lalo na kung tuloy-tuloy yung ulan, kung intense yung rainfall, maaari po talagang mag-trigger to ng lahar flow. Pero po sa ngayon, I think nag-release ang Pag-asa na orange rainfall warning na lang po tayo as of 5 a.m. ata. Opo. Ma'am Deborah, gaano po karami ang naka-stuck dyan sa bulkan mayon, yung mga nakalabas na yun na naka-queue, kumbaga naka-ready na i-trigger pababa. Kindly give us idea po, Ma'am Deborah. So, di ba po, na-mention po kanina, from 2018 eruption and 2023 volcanic deposits po, yan yung pwedeng malahar, no? So, noong effusive eruption po ng 2023, umabot po sa 50 million cubic meters yung nilabas na volcanic materials ng Mayon. So, kalahati po dun sa 50 million cubic meters is lava flow. Mm-mm. So, yung lava flow po ay matigas naman, no? So, hindi naman po yun pwedeng rin. Ang maaring malahar flow dyan ay yung mga bato, yung mga boulders, mga abo, ganyan. So, kalahati po nun, yun yung pwedeng ma-wash out ng rainfall. So meaning to say, mga more or less 25 million cubic meters, Ma'am Deborah. Opo, from lang po yan, from 2023 effusive eruption. Oh. So, noong 2018, may iba pa po yung deposits dyan sa mga slopes na meron. So yung mga deposits na 2018, kaya bang yung ulan na todo, kaya pa bang ipababa yun, considering the fact na 2018 pa yun? Hindi ba yun, Ma'am Deborah, tumigas ng masyado? Kasi po may mga loose po yan eh. Kumbaga parang loose debris, ganyan. So, maaari talaga siyang maanod ng intense rainfall kasi mga loose lang siya eh. Loose materials, ganun. So parang yung effusive eruption ng 2023 plus yung deposits pang mga medyo loose 2018, yun ang sasabay-sabay if in case hindi naman natin hinihingi, Ma'am Deborah. Opo. Sana nga po tumigil na ang pag-uulan eh. Yun na nga po, sana tumigil yung pag-uulan. So, kung halimbawa, ibagsak yan, ibaba talaga yan na madala ng tubig ulan, mga ilang kilometro po ang abutin. Pwede bang sumobra dun sa permanent danger zone, 6 kilometer yung aabutin yan? Go ahead po. Ang bali po kasi, di ba, marami tayong river channel. So, nagba-branch out kasi yan eh. So, meron tayong 3 major valleys, yung Niiti, Bonga, and Basud. And nagba-branch out yan sa mga iba't ibang maliliit pa na channel. Mm-hmm. So, kung intense po talaga ang ulan, maaaring mahaba ang extent ng lahar flow. It might be beyond the 6 kilometer permanent danger zone, Ma'am Deborah. Maaari po. Oh. Kung talagang Opo. Kaya po, 24/7 kaming nag-monitor sa Mayon Volcano Observatory. Ay, opo. O di sige po, Ma'am Deborah, kung meron ka pang gustong idagdag, makikinig po kami para matulungan kayo na maka-disseminate ng tamang informasyon sa publiko. Go ahead po. Ayun po, nire-recommendo namin sa PVOX ang pag-iwas or no entry po sa loob ng 6 kilometer permanent danger zone. Mag-ingat po sa mga rockfall events, sa mga biglaang phreatic eruptions or steam-driven eruptions. And of course, maging vigilant po yung mga residente na nakatira malapit sa mga river channels. Lalo na po ngayon na nasa under rainy season na po tayo. So napakaraming salamat, Ma'am Deborah. Pasensya na po at napatawag kami sa inyo. And we hope na from time to time makakapag-connect po kami sa inyo. Lalong-lalo na kung may mga dapat tayong ipalabas na informasyon, Ma'am Deborah. Opo. So, regards na lang sa tropa, tagal ko nang hindi nakakapunta dyan.
Namimiss natin si Sir Ed Laguerta. Oo nga po, lahat po tayo. Oo, Kami ni Sir Ed. Sir Ed was a very, very good friend of ours. Dito po sa Legazpi, sa DCGB. Anytime talagang natatawagan po namin yun and talagang mahal na mahal siya ng mga Albayano Bicolano, Ma'am Deborah. Sana po, idiretso natin yun, yung ganong relasyon para makatulong tayo, makasave po ng buhay at properties po ng ating mga kababayan. Opo. Salamat po, mabuhay po kayo, Ma'am Deborah, at ang buong staff diyan sa Feebolks. Okay po. Thank you din po. Thank you so much. Mga tugang si Ma'am Deborah Fernandez, ang the resident volcanologist po kan Feebolks na nakabase diyan sa Linyon Hill Observatory Station. Mantang pinagkakaulay ko si Ma'am Deborah, nagkakawat sa isip taso pinagkukunyan, pinag-report kasuhapon ni Karen na iprinisentar ni Sir Eugene Escobar kang Research Division kan APSEMO na igwapa diyan ni na kadakulpang residente sa laog mismo kang 6 kilometers permanent danger zone. It is a fact. Ano tabi, pinagpresentar yan ni Sir Eugene duman sa sarong pagtiripon diyan sa Kapitolyo. And ang pinaghururunan nga ni duman, if kung papaano, dai pa maning relocation yata sinda. Kung papaano iyan. Now that the Feebolks has issued a stern warning, no activity diyan sa laog kan 6 kilometers permanent danger zone, the inhuman activity, basado baga duman sa pahayag ni Ma'am Deborah, tibaad kung magparauran pa, matrigger ang pagrasay kanya ng mga volcanic materials na naka-stack dyan, sobra sa poko mas menos 25 million cubic meters. Tadadagdagan pa, ining 25 million cubic meters, iyon lang so 2023 effusive eruption. Iigwa pa ng 2018, na mga loose pa daw ito dahil pa masyadong nag-concretize, dahil pa nagtagas, isabay pa yan. Kaya possible na sumubra sa 6 kilometers permanent danger zone if ever na magparakusog pa ang uran. Tabi, remember, kasuhapon man dahil lang natawa na inining prominensya ta siguro, udto na sa programa ta, dahil tangani na kung duman sa online niya to sa news. So pahayag kan akan pag-asa, so interview ta kay Sir Dan Triumphante, emphasizing dai magkampante, mantang masabi kita, uto na ngay sa itaas, subag yung Dante, uto naman sa itaas, sa norte-weste, so kunyan, subag yung Emong, dai na ngay harayo na. Tig-emphasize ni Sir Dan Triumphante, bubutungon an uran habagat, which happened po kasubanggi. Kaya bagaw yan na trigger sa mga baha na naman, water world, duman sa perennial o Tronta, perennial na pinagbabaha sa siyudad ni Legazpi. Pinata ginamit ta perennial because it is so long ago, iyon na po yan. Talagang babahaon ang Legazpi because of our geographical situation. Hababa ang level niya to sa Legazpi kumpara sa sea water level. Kaya mabaha, tamabaha. Day pa kita ng teknolohiya makakapungpungkaan. Endimar, tabi? Si Endimar? Jimmy. Chief Jimmy, go ahead. Yes, pade. Mm-hmm. Rami ng pahog so apartment type kan mga nitso? Sa ina lugar, kumpadre? Sa Mayaw Public Cemetery. Uwas. At kadakul kan reparo ta palingon yan. Mm-hmm. Dahilan kaning minaging makukusog na pag-uran. Mm-hmm. O ito na nakisuyo ako kay Ma'am Jing Rodrigo. Baka may number ka. Oho. Sa likodan niya sa Supultorero. Pero yaunaan Yun. kwan sa ko. Pasalamatan ko muna si Sir Ricky Dineros. Oho. Nabinson. Oho. Ayun, nakapaabot sa toya ki informasyon. Alawig pa kung mapasiring kita duman na dahil maikuha na niya to. Sa toyang diskarte, disposisyon na makuha ng informasyon. Mm-hmm.
Si Ma'am former Kagawa Jing Rodrigo sa likod ng daan niya, kanarong niya, mauran kaya pati duman, yaon susupultorero. Pero nahiling ko na image sa satellite image sa picture pa pare. Oho. Nagkaroon talaga. Isus, Minabas nagkaroon. apartment type. Isus, sige daw. Oho. Mario Forward ko Joseph. sa'yo. Forward ko sa'yo. Ano ba nga spirit ka ni? Nagralayog. Isu mga Parot ka ni. Kung may bagong lubong digdi. So mga borders dumay sumario. Sumario. Kumpadreng Jimmy tabi, i-offer ta ka muna tabi. Sige, sige. Tanakontak ko si former kagawad classmate Jing Rodrigo. Kumpadreng Jimmy, ano tabi? Okay. Sige, thank you so much kumpadreng Jimmy. Na oy classmate kagawad Jing, si Pio po kan DCGB. Good morning. Good morning, Pio. Good morning, mate. Opo. Nice to hear your voice again. Opo, we're on air sa programang Tingog kan Banwaan. Pinag-flash ni Chief Jimmy, sa mo yung chief reporter dyan, si Paning Jim. May nagkagarabada dyan apartment type na mga pansyon sa UWAS Catholic Cemetery or Public Cemetery ba yan? Actually, mate, dini ako sa harong ka ng supulterero, tara naman sa harong mi. Oh. Sabi, isihin ko talaga. Yaw, Oho. Hello, classmate. no. Oh. Hello, mate. Sige. Yaw niya ni, sa kampusan ko sa supulterero, kana nariribok na ata 5 palapag, guminaba. 5 5 palapag, pata igwang bagong pinaglubong. sus, 5 eskalon na mga raya-raya nin mga apartment type na mga pansyon. Oh, apartment type yan. Alam ka una kaya yan, dagos ang sa likod kaya yan, malumoy pag Oo. grabing tubig, kaya siguro buminagsak na. Ano daw kun Pundasyon na raot na. hun ako yaon sa likod mo sa supilterero pa. Wala pa, daon pa naman sa kampusan, pag ialat pa sa harong ninda, yaon ako sa harong ninda. Dumuman ka sa kampusan to. Dumanon mo. Grabe ang tubig sa kampusan to! Langiyak. Lumangoy kami. Ito na ito sa mga gadan. Ano ang eksaktong lugar kang kampusan to may tabi diyan sa UWAS? Sa Oaks Catholic Cemetery, So anong barangay iyan? Barangay Mayaw. Mayaw. Ano yung mga di sa buang kampusan tong duwa, private and public cemetery. Oho, basta 5 eskalon na apartment type nagrampahog bata may bagong ilinubong pa sa naduman. Oo, guminaba. Oy, At kung sus. diyaw niya nito man, madiretso ito sa simbahan, ipaaran niya sa simbahan, so nangyari digig sa kampusan to. Ay, Kaya naku. kaya bagang public cemetery, cover yan kana Diocese of Legazpi. Iyo. Baha pasagkod ngunyan duman sa kampusan to? Matubigon, na inang una magtuman si Jimmy. Oh, susupultirero ang yaon duman. Oo. Ay, Diyos At ko. siya pag-abot, itetext ko na lang kay Jim sa gabos na Iyo na tabi. mga detalles. Iyo, sayang da ko inabutan so sepulturerong yaong ko na dyan sa may kataning mo ano. Pero Oo. ma-inspection man ito duman pa no. Iyo yaw na nagduman na nga di naman ko yaw sa harong nila, pinag-alat ko na duman pa na sa kampusan to. Madali sa natabi. Standby ngo na classmate Jing. Baka si Pading Jimmy. Okay. Pading Jimmy sa VHF. Go ahead, Pading Jim. May nagbe-break sa VHF. Hello, Pading Jim. Si Pading Jimmy ba yon? Wala naman ano. Balikan ta si Kagawad Jing, classmate. So, ngunyan pa lang na-discover iyan na nagrampahog, 5 eskalon. Oo niya na aga, sa kasupag, grabe suuran, 1 o'clock in the morning, grabe suuran. Mhm. Pagduman niyang aga, sa may trabaho siguro may ilulubog sa Monday, Reniparo niya, sunebor man sa Polterero, o ito nahiling. Oy, sus ko. Pirang kunyan daw, pirang raya daw nin mga Bata iyan, mate, na iyan, na condominium card. Maluyan na iyan, kaya ang pundasyon ka iyan, maluyan na, para patong-patungan sana. So, iyan, so pinaka-base ka iyan, delikado na talaga. so mga luma, ito pa, mga antigong condominium type. So mga luma pa iyan, sagot. Nasa likod ka iyan kan mga rice field, kaya malumoy dyan. Dito, may sanit yan, kaya ang kanal, duman naglaog ang tubig ko. Grabe duman. Pag once itong tinubig na ito, talaga ang pundasyon kain, mabagsak yan. Ay, kahirak man kaso mga kunyan dyan. Ay, sus ko. O di,
At dumuman ka sa kampusan to ining classmate. Gani makareport ka. Hindi ka sa ibaan pa nga. O sige, salamat tabi classmate Jing. Okay, Thank miss, you so okay. much. Mga tugang si Ma'am Jing Redrico kan UAS nakaulay niya to confirming yan na sitwasyon na dyan sa kwan sa UAS. Ano Yaw na tabi? sa messenger mo pa de. Madali sa tahilig mong kusuko niyan sa messenger ta ano. So, ikonta na ito sa Fibolx sa we are now naka-concentrate na kita digdi sa nangyari sa UAS. Basta itong sa Fibolx ano kanunta yan pag i-forward ko sa imo tabi Jerome ano tanganing maipahiling taman diyan sa kunyan sa online niya to. Uni na so video na pinag pasa ni Chief Jimmy uni ho. Oh, garaba baga pa de. O madali ta naglalaog iyo ay sus ay Mga tulang ka, nagkaharalo na. Paano pa yan masegregate? o sa mga klaberas kang paano na o wagas talaga o Narugon? garubagasog Nasinsilyo? nasinsilyo garusog giera duman sa kunyan sa ining anong nasyon ito so pinagbomba ni Putin Oo. so Syria ano ito Yan ang Ukraine tayo masabutan na kung paano na yan masegregate dyan sa mga kapamilya ko, sa mga tulang ka to. oh Nakalo garo na? pinalayugan ki missile pinalugtukan Nagtiwal. Dahil masabutan. Tango niya pa. Si Ricky Dineros, oho nagparaapod sa ko. oh Nagralayog kayo, nagiriwal kayo niya sa mga kwan. so Nagiriwal kayo, nagkawaragas. ay nagkawaragas susmar iyon na tabi pigpasa ko na kwan matindi iyan sa nahiling tabaga kumpadre Jimmy sa television na tinamaaning missile duman sa Iran sa Ukraine sa Gaza sa Palestino iyo yan ang kwan Ay, managlinog. kundi tibad nagrampahog na yan no Sa sobrang, dahil Oo. masabutan, sa sobrang uran kayo. Baka so mga dati nang nagkaparatungan, kung napalbag na so kuan, so mga, ano nga po ganit, apartment type bagayan, Oho. patong-patong man sana na mga sinemento, iyo baka nagluya na sa pundasyon. Wala man yan makabilya. iyo ta so taramon ba kasubago ni classmate Jing na Redrico talagang so antigo na yan napig para patungan sana. Oho. So tibaad nag-loosen up na ta sa kauuran buda sa likod baga kaan ining kabasan uyan may mga matalubuon na paroy. Tapos, ang advice nga ni baga sa to, dahil na magpasata, dahil man sa kita makabalat, na matubigon. Matubigon. Oho. Basta Iyon na, no. natural, sementeryo, may mga leptospirosis dyan. Iyo ta, iyo na, Isus Mariosep. Basta yan, duman sa mga nag-aratabay sa radyo, yan na imahin na rin nindong so pinalugtukan ng missile, tinamaan ng missile na mga edipisyo, arugkaan ang kunyan. Sa online na hiling ninda so kunyan, so retrato, Isus Mariosep. O di sige, Chief Jimmy, kung ano pang mga follow-up, i-shout out mo na lang digdi sa programa. Maantang day pa alas 10. Tugay gayan tabi pa de. Oho. Actually, ako na nga sa area, iba naman ini pa de. Ay, sabay ko na sa imo, nasa natao na yaon na kasiributan. Yaon ang Bureau of Fire sa boundary kan Kumon-Kutmon. Sa Kamalig naman ini, hali sa uwas tabi pa de. Oho. May 10 pamilyas ang aarakudiran kan Bureau of Fire digdi sa Kamali gamitan sa indang mga gamit sa pag-rescue tabi pa de. Oho. Sa 10 na mga pamilya natahawan ini ki sa may salog uminarapaw sa salog natahawan na ki gabos ng tubig ang palibot kan mga harungida. So garo na sa isla na sinda palibot Water World. Oh, Anong barangay ang kumpadring Jimmy? sa boundary kan Kumon-Kutmon. Kumon-Kutmon kan Kamalig. Yaon mo duman si Mayor Kaloy Oho. Abaldo. Nagda-dial ako. Sige, go Sige, ahead. tapos Sige. nagre-report ako dahil pa nagsisimbag si Mayor. Yaon siya mismo nakaprintera duman. Oho. Dahil bako passable. Okay. Out naman ako. I-standby nyo na Chief Jimmy. Tanasa linya na si Alcalde Kaloy Baldo kana Kamalig. Mayor Kaloy, good morning. Si Pio po kan DCGB. Good morning po, Sir Pio. We're on air na sa Tingog Kanbanuan. May tigisibot-sibot kaya, may report
Igoda dyan yung pigsibot-sibutan ka mong isalbar dyan sa may boundary kan kumunkot-mon? Igwa po, yaon po kami digdig ko niyan. Tapi papaluwas mi nga na ito ta. Actually, medyo naginit-init naman. Pero data ang panahon talaga. Inabigla sa minauran. Kaya pipaluwas mi po sinda ta kasubang umagaon. Nakulong na po sinda ta medyo alam ko talaga sa tubig. Pero kunyan, niluluwas mi po sinda kunyan. Paki-describe po kang sitwasyon. Napapalibutan sindanin halangkaw na tubig pasagkod gunyan Mayor Kaloy tabi? Napapalibutan pa po sindang tubig. Pero nalawag naman po kang Bureau of Fire, kinakan mga sa MDR ta, kina sa MSWD, yaw naman po sa pulis, para po matabangan sila mailuwas na saro-saro. May nailuwas na po kami, bata may nailuwas na po digdim, PWD, then may mga aki, piig ko kami na po, nadaraw mo na po doon sila naman sa Kutmon, para duman naman po sila mag-stay muna. Oho. Pirang personas po ang ipa-pluck out niya to dyan tabi, Mayor Kaloy? More or less po 10 pamilya dahil pero mga actual mi po ningon yan na mailuwas kasi pigo kami po maluwas na sila saro-saro. Oy, kung 10 pamilya, halimbawa tag-arapat na sa ng membro, sobra 40 personas. Eyo po, yung mga sirin po ka. Ay, nako. So, anong sistema kan pag-rescue o kan pasiring dumanag sasakayan sinda so mga rescuers niya to? Ay nailig ko po pigbubuhat ka mga MDR ta, then kang Bureau of Fire, Opo. so mga aki. Oy, Then sabi may mga digding, baka may digding rubber boat. rubber Na, boat. ilingon mo para mas madali din. Ako Iyo. masaro-saro, mas mapagal po. Ipo. Gura no kalangkaw Sir Mayor Kaloy kung sa kunyan sa halimbawa pirang ruler kalangkaw ang tubig na nakapalibot sa inda. Siguro baka, yan, medyo ababaw na. Bako na dati daan, sobrang dagan. Tapos sa mga araw niralaog. Ay, sus. Kasi bagong makakada, medyo nagkukuha na lang sa mga tukawan, kinalamig sa sinda. Oho. Dahil naman po pwedeng siringkan niya ang sitwasyon nila. Kaya po natin, may luwas po sinda. Dahil param kung ano ang magiging talagang kapanahon. So you are there in the command area tabi Mayor Kaloy, ano po? Opo. Opo. Yan po kami digding ko niyan. Dai maning napiligruhan ang buhay so far na nai-report sa inyo dyan? Wala naman po. Ay, opo. Medyo safe naman, medyo nagraray naman panahon. Pero syempre, dahil aram kung kumusok pag-iraray naman ang ran. Iyo. Itong sumanga na rescue sa inda darahon tabi Mayor? Duman na po sa barangay Kutmon mismo. Opo. Sa may barangay hall kira sa eskwelahan ko magsobra sila sa barangay hall. Duma na aatamanon ano? Ayun pa. Oo. Sir Mayor Kaloy, kung igwa kang gusto mo na idagdag pa para dyan sa mga taga-Kamalig, madangog kami, So, go ahead. kata naman lang po, siringkani, para de po magabot sa siringkaning sitwasyon. So, kay puan mag-ibakor talaga. Mag-ibakor po. Lalo na nailing ta na medyo maraot ang panahon. Mag-ibakor na. Then, mag-abiso lang sa barangay. Then, sa Samuya. Pero ang barangay naman, kasi yaon na rin, nag-atsikaso tulos. Sa tamang coordination lang, mas mapapadali ang kwata, then mas magiging safe po kita. Opo. Ilan po pampudan ta po. Salamat, Mayor. Ingat and mabuhay po kamo dyan. Salamat, Abi, Sir Pia. Thank you so much. Mga tugang, si Mayor Kaloy, anak kaulay niya to dyan sa Kamalig, confirming na sitwasyon ay pinagpaabot po ni Chief Jimmy Nasalita. So, yun na po sa pinagasabi ta kasuhapon, yung pag-asa, dahil kita na-remiss kan sa tuyang obligasyon na maipaabot ang impormasyon kasuhapon, na interview ta yung pag-asa, yung apse mo, kundi udto na ito, makwa na, napasipara na sa nagayod, iyon na po yan. Suoran man agad, tuminodo pa kasubang, sugkod na yan, no? Water everywhere, tabi, digdi sa tuyang palibot. Siguro mahanap buhay na kita padingnal, tapos baka mahasag ko dalas 10 na lang yan, ano? Pasensya na lang po yung mga parantabay. Oras Pilipinas, it's 9:43. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ah. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hi, ito yung kailangan kong gamot. Kasya kaya sa budget ko? Imbis na branded, I recommend Actimed. Actimed? Opo, Actimed. Quality generics na singbisa na ng branded, may up to 85% savings pa. Laking tipid! Yan ang ginhawa sa bulsa. May ginhawa na sa bulsa, recommended pa ng pharmacist ko. Actimed Quality Generics. Mabibili sa Generica Drugstore. Tara na! Ginhawang Generika. If symptoms persist, consult your doctor. Isang pangalan singbisa ng maraming brand. Actimed Quality Generics. Dimples Romana po para sa Ginhawang Generika. If symptoms persist, consult your doctor. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1. May spirulina, ganoderma, agaricus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1. No sucrose added. Take it from me. At okay kay Andrew E. Isa lang aking isinisigaw. Jim's Coffee Mix. Pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. Jim's Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema.
Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod nin mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pio Fernandez, Tingog Ganbanwaan. Diretso kita kang programa, duang report kasi paman pading naldano bago kita magtapos ngunya na Webes. Si Pading Jomar, dumang kita sa si Pading Jomar, nakabandera man si Pading Jomar. Ben, okay ba yung linya? Paki-check yung linya. Okay yung linya ni Pading Jomar. Jomar Ben on the spot report. Kumpadreng Jomar, marhay na aga man tabi. What's happening dyan sa first? Salamat, Paring Pio. Medyo toro tranquilo ang sitwasyon digdi sa First District, Albay. Pumpa kasud ba? Ang nangyari lang baga Paring Pio, kasusaro, iyo itong supay kan mga spillway, pero ngunyan dahil masyado, minababa man sana, nagbaraba man sana sa tubig. Although may supay, pero kaya ng baralyuang kan mga tao. Oo. And nangyari yan sa Siyudad kan Tabaco, Buda sa Malinaw. Yes. Digdi sa Banwaan kan Bakakay, tranquilo man pa rin Pio, warang peligro na nasisiripan pa ang mga opisyales kan MDRRM o digdi. Sa pagkikipag-ulay niya to kasubago pa lang kay Brian Berdin, ang MDRRM o kan Bakakay, ipinailing niya sa Satuya. So mga pictures na kinoninda as of 8 a.m. ngunya na aga sa apat na mayor na salog digdi sa mainland para babaw ng tubig pa rin Pio, na halos normal ang tubig. And patinig di sa reading kang sa indang automated rain gauge o weather system, itong rain gauge, nasa 112 mm sana ang nairestrong tubig poon kasuod mang agang alas 6, sundo na kasubagong agang man alas 6. Yes. Gusto kong sabihin, harayuong pa ini duman sa threshold na 150 mm antes na may declare na saturated ng Mariandaga, asin may piligro nang magrarasa yan mga ini. Day pa iabot sukurit, day pa.
Sukol baga pa di kang Yes. sukol kan nagbaba na Oho. tubig. Yo. 112 mm yan sa loob ng 24 oras. Kumbaga sa kwan, kung sa naglilibot na baso, dumasasadit na baso baga, day pa ida isukurit inabot, nagdaya. Apo, dugay na. Day pa naabot duman sa, nasa ano pa sana, sa ngilit. Nasa ngilit. Langya ka. Day pa nakaanto sa puro. Pag tuminantos duman, delikado nang may magrarasay na mga daga dahil saturated ng marayan na daga. So, harayo. And duman naman sa isla, nagpadagos ang monitoring kang team kan MDRMO sa mga dalang pasiring sa asin mga barangay pasiring duman sa isla kang Kagraray. Wala man silang manamo monitor and pati na itong mga report supposedly baga padipiyo kung halimbawa may baha, may mga peligro nangyayari sa barangay at mga barangay officials ang mapaabutin na informasyon dito sa command center kang MDRMO kan Bakakay. Wala man, negative. Gusto ko sabihin, tranquilo ang sitwasyon sa kabilugan kan Banwaan kan Bakakay. Roger. Yan, padayan mga informasyon. Jomar Bien, DCGB. Salamat pa din, Jomar. Evat adan, evat adan, evat adan, evat adan. DZGB Megaforce Patrol Report. Ege, saro pang istorya. Joshua Bino on the spot report. Joshua, good morning man, and what's happening? Yes, good morning Sir Pio. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta, nagtatabang naman ngunyan ang opisina sa Department of Public Works and Highways o DPWH Albay 2nd District Engineering Office sa pagkondusir Sir Pio nindik laging sa mga agihan ng tubig, ehemplo Salog Spillway, tanganin ng makalikay Sir Pio sa pagbabaha. Ehemplo na agihan mismo kan DCGB News na sarong heavy equipment o kaya backhoe unit kan DPWH 2nd District Engineering Office padago Sir Piyong na naghahakad kan mga nagpakabarara sa spillway digdi Sir Piyo sa Magayon Drive sa kan Barangay Maroroy sa munisipyo kan Daraga Albay. Ang nariparo talang talaga tabi Sir Piyo, may problema ang ibang mga residentes pag-abot sa waste management muna disposal. Gustong sabihon, sa madaling sabi, bagla. Oh, kunday na kutsaraon, bagla. Bagla yo man sana. Bagla. Sa pigiling ko Sir Pio, kada pag-angat kan kamot-kamot ba kan backhoe. Oh. Gulping mga basura ang nakakabara sa loho kan culvert. Maray nga ni ita ning piano, daing frigidaire. Tigabangan ko nga kung may mag-anod ng katre. Mariosep na pangyayari. Kadaklan sa basurang nailing sa Sir Pio, mga plastic bottles din soft drinks. Muda mga plastic sachet na talagang iyo na minasabay sa mga awot. Tabulos kan tubig, barado na Sir Pio na luho kan na culvert. Yo. Kaya minsan minabaha dyan sa may Magayon Drive sa parte kan Barangay Maroroy kundi sarong Magayon man na esperso ka nasabi niya tong ahensya at least nakapagpadaraman ni heavy equipment para madiklag ini and ang informasyon tabing nakuha to Sir Pio. So local government unit naman kan Daraga Albay na mapadara ni na dump truck kayo na mahakot kan mga nahakad na mga basura dyan sa spillway kan Barangay Maroroy. Iyan na spillway baga. Gulpi dyan yung kuan yung water lily yan. Pighal ito. Oo, yung tabi sa piso water lily buda mga grass. Si sabay. Sabay ng tigali. Iyo tamahi bugo na ang mga water lilies dyan. In fact, igo nga ni dyan baga ning pinagkonstruir ka ito na parang gigibon at ang mini park kunya naging ng parking area nin mga vehikulos. Diyan nagugoong talaga basura and mahibugo na water lilies. Sabay na Sir Pio yung tiga
kunyan, tigakan ko di kasubag pag-agi ko, dahil pa so truck na mahakot kayo to, kaya ang pigibukan kunyan, DPW 2nd District, tigilid muna, Iyo. gabos na mga nakakag-serpiyo nga basura para sa tubig, at least free flow tabi serpiyo. Tayo ni palang sa Gumayon River ini, so Iyo. din sa Legazpi. Sundo na yan dyan sa may Albay Central School. Oh, sundo na yan dyan sa may Washington Drive. Oh, yun na yan. So yan tabi serpiyo, na sitwasyon, at least nailintaman ang koordinasyon asin pataramang sabang kan ibang mga ahensya o yan na nagpuna ang panahon kan tagkurang. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua. Joshua Bino on the spot report. Maray na agaman dyan sa mga taga City Engineering's Office. Nakaantabay dyan sa saindang service vehicle. Dyan sa may rampahugan itong landslide baga ano. Sa may dap-dap ano. Good morning dyan sa men and women kang City Engineering's Office sa panginot ni Engineer Clemente Nong Ibo. Salamat kan sa idong pag-antabay. Maki-commercial pa ding daltama may I go out mo na tabi ako ha. Alamat and mabulta kita taod-taod pakalis ka nagkaperang pagirumdum. Sa indong